Wala. Dito na, lakad na tayo dito. Lakad ko na din kay mami yung. Halika na, babay na, babay. Huwag ka naman, tayo lang tayo. Doon hawak-hawak. Halika na, dali. Jaylin! Halika na, dali. Malalim dyan, tanga. Ano yan ka swimming? Sila mag-isa? Ayan, may post na naman. Yes, baby. Tayo, tayo. Ayaw lang. La la la. Punta doon kay mami doon, dali. Kay mami, kay mami. Punta doon. Dali ka. Kay mami. Ano? Nalunod na? Ano? Ayan. Jump, jump. Tayo ka tayo. Punta kay mami doon. Punta kay mami doon, doon. Dali, lubog, lubog, lubog. Woo. Punta doon. Kay mami, dali. Punta kay mami. Ay, ka muna. Pa-cute. Picture, Hi, hi, picture, picture. Picture, picture daw. Ching. Jaylin, picture, Picture, picture. picture. Dali na, Jaylin, picture. Picture, picture Picture, muna. picture. Post ka na, dali. Jaylin, picture. Picture, picture muna. Picture muna. Picture, picture. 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 One. Ayun na. Dali, post. Two. Dali na, post. One. Two. Tayo ulit na ulit. Kaya na, ayaw mag-post. Halika na, One. Jaylin. Jaylin, picture. Jaylin. Jaylin, picture. One. Two. Kaya na, ayaw mag-picture, please. Post muna, post. Paano post ni Jaylin? Ayaw? Post? Paano post? Ah, dito na. Hoy!